Godmorgen. Ja, det immaqa en time qaangiupput iteramali. Aatsaat qanittumi makittunga Erninnguulluuna børnehavemukaateriarmagu ullumi sinerujuffissarisimavara. Ja, ullumi tallimanngorneq. Sila nuan. Siullertut eqqissisimanartarisartorujuara nuanninngisaraluarlunga imannak anillunga ilaanni kisianni silaannarinaarisarakku. Silaannaa nuannarisarakku soorlu. Ja. Paasigunarpara suna pineriga. Ja. Ullumikkut, ja, opgavemik tunniussisuffik ullumi. Taava ippassaanik tunniutereeriarakku ullumikkut freerfik uannut. Ja. Taava maanna appelsinjuicerpunga kiwiterniarlungali YouTuberlungali. Ja. Taava ullumi una pinngoriumaarpara. Tadam! Eqeersalaarsinnarlunga iteqqaammikujunnermut. Taava, ja, isiginnaassuaq una. Takuliuk. Eqqarsaatigeriuringa qanoq pinnersaassanerlugu atorlugu. Tutorialiliorneq eqqarsarpunga uunga vloggimi ilanngutiinnarniarlugu misileqqaarnera. Tada! Qalipaatigit. Taava, ja. Takulaarlugu qanoq iliorniarnerlunga pinnersarneq aallartikkumaarpoq. Taava pinnersannginninni iteqqilinikuusarigama ullaakkut ullukkut pinnersarniaraangama kaffisertarlunga. Ja, mamarigakku eqqissisimanarigakku pinnersariarlunga kaffiserlunga eqqissillunga. Taava, ja. Coffee. Aana uani kaffiserfissara. Uka kingulleq ASOS-imi qinnutiginikuusara, nuannarisamik ilaa assorujuk. Katersillunga kaffiserfiit unicorn. Immaqa arlaannik nuannarisakka. Unicorn ataasiinnaq pigivara isumaqarlunga allamik pereerlunga. Kisianni allaanerikujuit nuannarisartorujuit soorlu aana uani number one mom. Tunissutisiarama kingulleq. Taava, ja. Nalisimagitsiuk, unicorn uanga nuannarisorujuakka. Taava silalu kissannerulermat maani soorlu isigut takuteqattaarpoq. Taava ice coffee-terniarlunga, ice coffee-terlunga mamarinerivara. Taava immullu atortagara soja drinki, calcium vaniljartalik. Mamarisorujuara taanna kaffimut. Taava isterning. Taava nalinginnaasumik isterningi arfinillit atortaraluarpakka. Soqutaanngikkaluarpoq qanoq kisianni, ja, takutikkusullugu una. Ja. Kaffi. Taava immulerujullu. Taava immullunga engangsindtsu. Paasilernikuusara uanga uani isumaqartarnikuugaluarama Kinami pinnersartarninni isikka favoritterisarlugit. Taava tullinnguullugu favoritterilerpara kiinara. Kiinara fokuseqarfigisorujunngorlugu, taava kisianni maanna alluukka. Siornatigut YouTubemi takusarlugit qallutit nuannarisut, soorlu Daisy Perkins takusaleqqaarakku qallunik fokuseqarfigisorujuugaannarpai perfektiutikkusullugit, taava taakku kisiisa sammerpasinnerisarlugit. Taava eqqarsartarlunga sooruna. Sooruna favoritteqarpit pinnersarneq tamarmi, Tamaanga favoritterisutaavat taava. Soorunami nuannarivunga kisianni. Taava kisianni kingullertigut paasiartulerpara uanga nammineq qallukka qanoq aamma aaqqillugit nuannaritiginerlugit taava qanoq piareeraangat qanoq kiinaq tamakkertigisarnera soorlu framerlugu taama oqartarput kisianni qanoq tamakkiisunngortittarnera kiinaq. Tassa soorlu qallukka takusinnaasartut imannak ajorpallaanngikkaluarpoq kisianni soorlu qalloqarnerpaajunngilanga soorunami taalaarput soorlu qernertuunngillat, qernuinngillat, imannak takullugu soorlu isinninngaanniit grå qasertut taamaakujunnerullutik taava ila soorlu uani taarnerulluni taava uani soqarpiarani uani peqarnerulluni nujaaqqanik uani soqarpiarnani. Taava nujakkat taarlutik. Taava kisianni aaqqittalerakku ilikkarnerulerakkulu qallukka qanoq aaqqissanerlugit ingammik produktit nuannarisakka annissaalerakku soorlu aana favoritserama aana Anastasiaminngaanniit Brow Wiz favoritsereqqavarma aana piffissiffiuserujummik. Brow definer pigigaluarpara kisianni palerpallaannginnerusarpara Brow Wiz atornerullugu. Taava soorlu pomaderersaamik nuannarigaluaqaakka tinted brow gel-illu aamma. Taakku atortarpakka qaavatigut ilaanni. Ilaanni ersaritsinnerusukkaangakkit qallukka atortarpakka. Taava kisianni ulluinnarni una clear brow gel-illu atortarpakka favoritsererujullugu. Taava immaqa misileraaneq ingerlanikooriarmat soorlu siornatigut immaqa YouTube aallarteqqaarakku isik fokuseqarfigisorujunikuuakka ingerlattorujullugit pinnersatsillugit isikka soorlu. Taava okay, kingulleq aallartikkiartuaarparput qanoq kiinara pinnersarlugu soorlu iluamik pinnersarsinnaanerlugit qanoq iluarisarnitsaariartorlugu qanoq ilerima uannut tulluunnerivaa. Uanga kiinama ilisaanik suna tulluunnerivaa. Soorlu takusartavaannarnikuuakka maannartoq contourertaraa sakkortoorujummik. Taava kisianni uanga kiinara anginerpaajunnginnami qallu qaarali anginerpaajunani tallualu. Ja. Taava taakku pisariaqarpallaannginnamik highlighternissaa, contourernissaa, kisianni bronzerertarpara soorlu. Bronzerertarpunga seqinneraangat, palileraangatta taakkua paleqqaartartut, soorlu maanna kiinara paleqqalaarpoq. Qingama manna paleqqavoq. Manna paleqqavoq. Taakkua annertusinerulaaginnarlugit, friskinngorsalaaginnarlugit, qalipaateqartitsilaaginnarlugit kiinara. Taava ja. Qallukka nuannarivakka. Taava isikka pinialerpakka. Primereqqaatigalu una Conceal and Define Makeup Revolution atorlugu. Simpeliulaartumik pinnersaqqaatsiga una ullumi. Ja. Aatsaat 12.07. Taava sakkortuumik pinnersaqqikkumaarpunga tutorialimi. Qalipaatigissertaa atorluarnerulluni. Ullumikkut simpeliunerulluni. Taava maanna headlineri una qaqortoq uteqqaassavara. Una concealeri sætternerullugu. Persiksalittariaqarpakka ullumi. Qaqortoq. Maanna saavanut. Taava qalipaat tullinnguullunga atugassara Supreme. Aap, nalunngilara peqartoq. Salittariaqarpoq kisianni produktitaa tammarnikuuvoq. Kinaattugaa blendilaarluni. Taava una HUI atussavara. Nalunngilussiuk kia kinaanersoq Alyssa Edwards. Nalunngitsiuk kuukitersinnaavarsi, nalunngikkutsigit, RuPaul Drag Race-imi ilaanikuuvoq. Ja, drag queeniuvoq. Torraasorujuuvoq. Kammalaatiga natiinneq eqqartortarnikuuaa isiginnaartarlugit RuPaulikkut, uanga taamani ilisimasaqanngilanga. Nuannaralugit ila erinarsuuttusartittarpai. Taava aatsaat uanga ukioq kingulleq isiginnaartarpakka. Taava taanna qujanarujussuaq. Silarsuarmik kingusinnaalaaraluartumik uanga puttukkama kisianni ilisaritikkakkit. Taava maanna, ja, obsesseqqalaartorujuuvunga uanga. Taava una Alyssa Edwards, ja. Anastasia suleqatigalugit saagamikka. Taava inner corneritut una atussavara. Brick Road. Taava kiinama maanna sinnera kiinara taava maanna pissavara. Foundationimik, ullumikkut. Isinngutaasakkiloqaat silarsuaq. Suunnaartoq concealer. Alianaarlunga Tarte atulaarakku immaqa ila. Annikitsuaqqamik. Light medium atorpara. Eqqaamarujuppasippoq kameraakkut. Qaammanera. Akunnappoq. Siornatigut una atortaqallarakku setterujuttarnikuuara, taava kisianni maanna allanngornikuugama pinnersartaasera. Setternianngilara. Misilillugu qanoq issanersoq, taava ullup ingerlanerani settingassaappat aaqqak. Uanga amera panerami, qassit tusarnikuugaluarnerpasippoq kisianni aatsaat tusarissavakka uanga amera, normaliullunilu paneq. Taamani oqarsinnaavunga. Taamani isumaqarpunga. Naluara ilumoornersoq kisianni. Taamani uanga nammineq maluginiarnikuuara. Bronzeritut atussavara Marc Jacobs Omega Bronzer Fantastic. Taava singersaatitut atussavara Blush Kitiminngaanneersoq Radiant Anastasiamiit. Una. Coastline. Taava highlightitut atussavara Anastasia Amrezy Silicone aperlutik sanaavat. Highlightera. Matterusukkakku una inner corneri qorsooriarmat sungaarpoq. Arlaat taakkua atortarnerit apeqqutaappoq. Una kuulti sapajaagami. Kisianni naamik. Kuultiniarlunili kuulti tulluutikkusukkakku mattertullu. Jeffree Star Liquid Lip, Jeffree Star Velour Liquid Lipstick Jeffree Star-iminngaanniit Gemini atussavara. Siggukka laangilaariarlugit umiinga Mellow Lip Pencil Aria. Kisianni ARIA. Ja. Aasarpalaartorujuuvoq, nuannarivara. Qanorli silaseqinnertoq, siallinngitsoq, taakujunngitsoq. Taamani pinnersartilluni. Qanorli highlight seqinermut qinngertilluni qanorli. Taamaattunnga. Ja. Taakkua uani produktit atukkakka. Tukarujunngilaq nalinginnaasumik. Aingaqaaq. Taava Illit ilualerissamaarpunga ullumi oqarnittuulleriarama. Taava inerput suliarerusukkakku. Ja. Ullumiugunarpoq ataataga assinik nivinngaariartissaaq maanga, imaluunniit putooriartissaaq iikkamut maanga. Taava assinik nivinngassapput. Taava una hylli ilissapput. Taava pissanganarpoq qanoq isikkoqassanersoq. Ja. Taava aperisoqarnikooriarmat kingullermik YouTube filmilianni. Akilaassavakka. Ullumikkut friskiunerullugu malunnarpoq ullut kingulliit ulapeqattaarnermut puullareqqajaanermut ullumikkut pinakeeqartutut misigisimavunga. Aperisoqarsimavoq Nunukkuluk Berthelsen, annernarpat pututit taamaaligakkit iverutit. Ukua stretchernikuuakka, ulitsinnikuuakka maani kisianni. Mauki marluk uninngatsinnikuuakka maani taamannak. Taava iluamik pinngikkaanni annernarpoq. Ja. Kisianni iluamik pileraanni annernartanngilaq. Taava soorlu aallaqqaammut taamaalileqqaarama misissuivallaarnikuunanga, ilikkarpallaarnanga, researcherpallaarnanga taamaalivunga. Taava kisianni misissorneruleriarakku qanoq ilerima pitsaanerivaa, bla, bla, bla. Taava iluatsippoq soorlu isumagilluarlugit ingerlanerani soorlu pututeqqaaraangatta tamaat oqarfigitittarpugut tapaalikinneq immaqatsinnut. Atateqqaassasoq taanna iverit ikkutaat siulleq. Taava aatsaat piffissaq taanna qaangiuppat iveritinik allanik atisisinnaallugu. Assigiinnarpara aamma uanga taamannak soorlu. Uanga isumanni soorlu paarilluarlugit salittarlugit soorunami aallaqqaammut nutaaq ikkuteqqaaraangakku attornaveersaartarpara. Aallaqqaammut ingerlaannaq, tulliani allisipallaannarlu ajunngilaq soorlu. Taanna kukkuneruvoq. Taava kisianni ilikkarakku soorlu piffissaq atorluarlugu soorlu uninngateqqaarlugit sivisuumik. Taava salillugit, paaralugit. Iluatsinnikuuvoq taava kisianni naammagilernikuuakka angutisai. Aamma ingattarserusunnginnama eqqarsalernikuugama piffissaq aamma tingaatsialernikuugakku uanga tigoortikkaangama tigoortittarama taava immaqa unitsikkunarpakka allamut tigoortikkama. Ja, immaqa pinnersarnermut tigoorteriarama unitsinnikuuakka aamma kusagivakka imannak angitiginerit. Ja. Nuannarivakka. Peqqissiminngilanga kisianni peqqissimivunga iluamik paarilluarsimaginnakku aallaqqaammut. Taava Uiloq Quist, Nuummiippit? Ja, Nuummiippunga. Nuummiunngornikuuvunga, Nuummut nuunnikuuvunga, ilinniarnera aqqutigalugu taava aamma takorloorsinnaalernikuuara siunissarput maaniissasoq aamma panipput maani inunngorpoq. Upernavimminngaanneerpunga. 2008-mi Upernaviup qimappara ilinniariartorlunga. Soorunami siornatigut qimaqqasareernikuugaluarlugu. Taava kisianni nammineerlunga anaanakkut ilaginagit Upernaviup qimappara 17-inik ukioqarlunga, udvekslingsstudentiartorlunga. Taava Amerikameereerama uterama 2009-mi kiioriarpunga Aasiannut. Taava ukiut pingasut taakaniireersinnarlunga. Taava 2012-mi, 2011-mi angajoqqaakka maanga nuukkamik qatanngutikkalik. Taava 2012-mi maannarpunga. Taava 2013-imi ilinniagara aallartippara. Taava, ja, ingerlaarsoq taamanili maaniippunga. Taava, ja, takorloorsinnaavallaanngilara maani allamiitsallugu. Inuunerput maaneeriarmat. Ja. Taava, ja. Misigisimagatta maaniittussaagallarluta suli. Taava siunissaminerput qanoq ilissanerluta. Aamma. Ja. Taanna siunissaq qanoq ilissanersoq. Illit suminngaanneerpisi? Kommentarimi allattuisinnaavasi suminngaanneernerlusi, paaserusuppara suminngaanneernerlusi. Suna illoqarfissinni nuannarinerpaavisiuk, nunaqarfissinni suna nuannarinerpaavisiuk? Ja. Kalaallit Nunaanni tikinnikuusakka illoqarfiit ikittooraaraapput. Upernavik, Uummannaq, Aasiaat, Ilulissat, Nuuk. Taava Mittarfimmi Sisimiut Maniitsoq. Ja, taakkuupajaarunarput. Ilinniutilaarsinga, ilitsi illoqarfissi qanoq ittuunersoq. Ilikkaarusuppakka. Taava, ja. Qanoq ilinniarnerpunga maanna. Apeqqutissaqaritsi kommentarimi aperisinnaavusi imaluunniit Facebook-sidenut Kagikorn beskeditaatigut allassinnaavusi. Taava filmileraangama akisarumaarpakka. Nuannarisorujussuuara aperigaangatsi. Illoqarfimmi aamma uanga soorlu init uanga tunuarsimaalaartorujuuvunga inuit akornanniitsillunga. Kisianni kisimiitsillunga imannak ajorinngivippara, ingammik sungiuteriarakku immiussillunga imannak kamera saavani kisimi qaporujoorsinnaavunga. Taanna sungiusimavara. Taava kisianni illoqarfimmi malugisarpara inuit ilaat ilisarisaraannga, uanga kisianni aamma imannak ittuunerunngilaq kisianni tunuarsimaarnerulaarneruvara uanga meeraallunga kisimeerujoorlunga sungiusimasarigakku. Taava inuit akornanniippallaarnanga imannak. Taava ilisarigaangatsinga orneriarlunga ilatsiinnartussaassinga. Ja. Ilaana. Taava. Ja. Taava kisianni soorlu paniga ilaatillugu soorunami allaanerusinnaasarpoq, immaqa tuaviornerusunga imaluunniit arlaat, kisianni aappara ilaagaangat ilaana aappara qanitsigisarpara. Uima. Aappara. Ja. Ilualeritsiga maanna pinnersareeriarama. Ulloq aallartippoq. Allarujummut saalaarima. Oqqarlilaartorujuuvunga opgavelileramali oqqarlilaartorujuunikuuvunga eqqarsaatit allamiittaqattaarnikuunermut. Taava maanna kiisami iluamik oqalunniarsarileqqittunga. Ja. Eqqaallattaasariaqakku una, illit ilualerigaangama suut tusarnaartarnerlugit Audible-iminngaanniit maannaagallartumik tusarnaagara. Aana uani Wordslot, A Feminist Guide to Taking Back the English Language, Amanda Montelliminngaanniit. Imannak, qanoq oqaatsit pinerivaa imannak, oqaatsit isumaat, arnanut ukua slangit, negativimik, sorry, negativimik isumallit. Taava taakkua qanoq suminngaanneernersut oqaasii natsuujarlugit. Taava qanoq taakkua oqaatsit tingeqqitsinnaanerlutigit uagut soorlu negativinngortinnagit soorlu nalinginnaasunngortillugit ajortumik oqaatsitut atorneqarsinnaajunnaartillugit. Taava, ja, nuannersorujuuvoq imannak akeraartuutinik tusaasanngikkaluarlugit tamakkunani, kisianni eqqaamasarpara inuusuttuaraanni nalaani arlaat oqaasipalaat atorneqartarnikuusut. Taava kisianni ilinniarnikuugakku uanga inuit allat isumaat apeqqutaavallaanngillat. Nammineq uanga qanoq isiginnittaasera apeqqutaanerama. Taava ilinniariartuaarnikuuara ukiut kingulliit. Ingammik erninnguaq naapikkakku erninnguaq silarsuaq allaqqinnaaq ilisaritinnikuugami uannut qanoq uanga imminnut soorlu erninnguaq asanninnera imaakkami. Asanninninni takutittarpaa taava aamma soorlu uannut taamaannikuuvoq. Eqqaaseqqillugu qanoq uanga imminnut aamma sunartakka nuannarinerlugit takutillugit. Taava. Ja, misigissuseqarnerpoq. Manngerniaq paarsikkunnaarlunga kaasik imaappoq naluarusooq. Kisianni soft topic-iusimavoq. Imminnut naliniaqqinnernik aallartinnikuuvoq taamaalilluni. Imminnut pingaartilerlunga soorlu. Imminnut naleqartitutut isigilerlunga. Torraasorujuuvoq erninnguaq naapinnikuugakku inuuninni. Taava panittaarama ingattarsiinnarnikuugami tassami imannak soorunami killeqarpoq nalinginnaasumik. Kisianni tamakkiillunga assigiinngillat ila. Taava paneqalerama imaannikuugama. Ii. Anaanana rollemodeelerisariaqarpaa. Tassami. Imannak isumaqanngitsoq pinngitsaalillugu kisianni uanga nammineq. Soorlu anaanaga uannut rollemodeleriuarpara anaanagalu taatagalu. Taava panigama taamaattoq soorlu taamaattoq. Eqqartukkakka oqimaalleriasaarmata misigissutit nuannersuupput. Taava. Ja. Taava una tulluuttorujuuvoq uanga isumanni soorlu. Atsingeqqinnaanngikkaluarpara erninnguup pitsiserinikuusaa uannut, pitsilersiutaasanninnera uannut. Kisianni soorunami qanoq, negativity taamannak. Ja. Awkwardinngoriasaarpunga, ja. Nipangerniarlanga. Taava aappaa alla tusarnaartagalerusutara una Appleminngaanneerpoq podcasti appitaaninngaanniit. Una. Una. YouTuberi Samantha Ravndahl podcasteqalernikuugami Approachable-imik atilik. Anuani. Taava sut tusarnaalinngilara kisianni tusarnaarniarlunga eqqarsarpunga maanna ilualeriitaa. Taava ja. Sorpassuit eqqartorput aajuku uani episode tallimat immiutereernikuuai. Taava aamma alla tusarnaarusutara Ghost of a Podcast aallartikkusuppara. Taakkua asik. Soqutiga eqqartorneqartut YouTubekka isiginnaarlugit ullaaq. Tusarnaarusummerakkit. Ilikkagaqartoraannerpugut sungaluarittaluunniit aamma ilinniagaqarusuttuaannatsigut piumassuteqaratta aamma soorlu. Ualu unaminngaanniit paninngi ilikkagaq ulikkaarpunga. Imannak tunniutiasiinngisaannarpunga meeraallungali uanga. Taava kisianni soorunami ulloqartarlunga, ulloqartarpunga soorlu sanngiilleeqqallunga. Taava qanga maannaanngilaq immaqa eksameni bacheloropgaveliinermi nalaani ukiaq kingulleq sanngiilleqattaarama. Taava eqqarsaatigilerlunga soorlu nakkariartuleruttorlunga, oqimaatsersuileruttorlunga. Imaalisarama nakkariartuleraangama imminut qaqeqqittarama imannak. Eqqarsaatikka ingerlaalertaramik soorlu. Naamik sutsuunga taamaallunga bla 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 taamaaliilertarama imminut. Taava kisianni soorunami peqquteqarluni soorlu piffissami tassani eqqarsarnikuuvunga. Paniga eqqaagakku. Paniga pisiniartaleqqaarmat. Pisiniartaleqqaarami nikivikkini allorini uppitsoq. Kisianni qaqeqqittavarluni soorlu ilikkarnissami tungaanut taamaalernikuuvoq. Taava maanna pisittalerpoq. Taava taanna eqqarsaatinniittavaannalernikuuvoq tassanngaanniilli. Soorlu aap nakkartarpugut, aamma nakkartariaqartarpugut ilaanni qaqeqqinniaratta. Taava ajunngilaq, ajortuunngilaq sanngiilleerneq. Taanna aamma ilikkartariaqarparput tamatta sanngiilleerneq ajortuinnaanngilaq. Soorlu uanga inissisimasorujuunikuuvunga imannak, naak uanga sanngiitsinngilanga, naak uanga nakkarnianngilanga, aamma artikkerneriinnarnerup imminnut. Taava misigissutsit oqaasinngortitsineq iluaqutaasorujussuusarpoq qialluniluunniit arlaat misigissutsit paasitillugit kamakpunga, tujormivunga, arlaat misigissutsit eqiasippunga. Misigissutsit aavallaarunanngikkaluarpoq kisianni qanoq nammineq inissisimanerluni oqaatigilaarlugu ineqatigut. Soorlu arlaalluunniit. Ja. Serious business immaqa unikkallartariaqarpoq maanna uanga misigissutsit sinippallaalerpunga maanna. Aatsaannguaq erninnguaq eqqaariarakku tassanngaanniilli. Ja. Neriuppunga ajorinngikkit taama annitsilaarlunga imannak nuannarigukku allassinnaavugut arlaat eqqartuisinnaavugut arlaannik. Apeqqutisi imaluunniit arlaat uanninngaanniit soorunami inuit allat oqalutsitsinnaanngilakka. Uanga tunginninngaanniit isummersornikka qanoq innersut annissinnaavakka. Taava nammineq aqqusaarnikuusakka. Ja. Ulapinniarlanga qapukkornarlu. Ja. Ilualereerama, piareerama uteqqippunga. Concealer atalloortorujuuvoq, sitsernagiluunniit kisianni peqittarfiit malillugit, naloreersinnersoq. Uani killeqartarpoq. Kisianni aaqqeriaannaavoq sitsernikuunnginnakku. Imaaliilaaginnarlugu. Ilavaagisarnikuugakku Tarte Shape Tape sakkortuallaarmat. Kisianni paasiinnarpara maanna Settertarsimagakku una ilavaallisartoq. Eqqartoriarakku una ullumi podcasti una Approachable, Samantha Ravndahl imaattoq. Linkia ilisinnaagakku ataani iliumaarpara. Maanna qangali episode 3-mi killereerpunga. Episode 3 alla. En time pajaartarput, taava maanna 20 minut tusarnaareerpara episode 3. Ja. Tigoortinnaq, soqutiginarpoq eqqartugaa, imannak annertoorujorujorujunngilaq eqqartugaa, kisianni soorlu isummatik tusartillugu. Taava ja. Tusarnaarniarisiuk, tusarnaarusukkutsiuk, ja. Taava maanna ilak isernissaa utaqqivakka, taava weekendi aallartittoq. Ja. Ja, arlaannik imannak suniarunianngilagut, angerlarsimarujuussugut eqqissisimaarluta weekendi. Taava, ja, arlaannik susoqassappat suniarimi arlaannik isiginnaarnialerama sulerimi oqarumaarpunga. Aatsaannguaq Jeffree Star taanna Summer Collection Reveal isiginnaarakku. Paletti pileriunarsavarput. Angineq taanna ingammik. Taava ja, neriuppunga aasap ingerlaneranilinni pitaarisinnaallugu. Maanna aallartumik soorlu qalipaatigiit, soorlu qalipaat orniginartittorujuugakku. Ja. Takoqqiliivippugut unnummut imaluunniit aqagu. Arfininngorneruvoq ila. Ja. Arfininngorneq. Ullumi vlogginngilagut, Erninnguaq ullumi kursuseriarpoq ulloqeqqani. Ulloqeqqani. Ja, ulloqeqqani. Taava Luna kisimeeqatigigaanni. Ja, Luna marloriooratta. Taava qanoq eqqaani anisigut? Ataatsip eqqaani. Ja. Ja, ataatsip eqqaani Lunallu anivugut, aneerniarluta silagimmat, sunaaffa silagerujuttoq, oqorsaateqarpallaartorluta anivugut, kisianni soorunami qujanartumik aasarsiorpaluttunngoriaannaammata. Luna ingammik uangaavallaanngitsoq kisianni taava aneerpugut, tallimat eqqaani, arfineq eqqaani angerlarpugut aatsaat. Aneersaarluta Lunalu marloriooratta, taava sikutornitaalluta palersarpalerpugut. Taava maanna angerlarsimarujoortugut. Ja. Vlogginngilaq, aqagu vloggerumaarpugut. Ullaap tungaa aneereeriaratta aatsaannguaq takivasi filmiaqqat. Taava maanna angerlarsimarujoorpugut ataatakkinnut neriartornitta tungaanut. Taava ja, maanna altanimi sæbeborterujoortut. Taava ja. Ippassaq vloggerpallaannginnama ullumikkut aamma soorlu ingasappallaarniarunanngilaq kisianni ilanngutassakka ilanngukkumaarpakka. Ja, eqqarsarpunga aamma qanga ataasinngorpunga matatiinnarniarlunga una neriuppunga takivallaatsappakka marlunngorlunga avissavara, marlunngorlunga avissimavara aana part 2. Taava ja. Takoqqikkumaarpugut. Taava ja, aana pinnersarnera. Parilaarnikooriarama atorlavaannarpara qillalaartunik akiinnarlugu. Taava liipitut. Ja. Nuta. Taskinniippoq. Jeffree Star, nå, Jeffree Star Anna Nicole Liquid Lipstick atorpara. Highlightitullu Anastasia Amrezy highlighter. Soqutigissanersoq sualis. Vloggerti. Anastasia Alyssa Edwardsip palette pinnguaqqamminnga qanittumi ataatakkinni angerlarluta Erninngualuuna sinnatsernarani pinnguariorakku. Qalipaat marluk atuinnarlugit. Perfektinngilaq kisianni takorusullugu qalipaatit taakku marluk ataqatigiissinnaanersut. Ja, ataatakkinni neriartorpugut. Eqqissisimariarpugut nuannisarpugut. Taava maanna 21.03. Taava Erninnguarlu filmissamaarpugut, atia eqqaamanngilara. Kisianni Erninnguaq toqqarpaa. Taava maanna utaqqiisaa RuPaul Drag Race, RuPaul, ja. All Star 4 isiginnaarujoor, sæson 4 isiginnaarujooriga. Qanga takoqqikkumaarpugut unnussinnera pissanganarpallaarunanngimmat. Ja. Ullut kingulliit taamani pinnersaqattaarpunga liipera allanngortilaaginnarlugu taava aamma produkti qanoq annertutiginersoq atugaraa apeqqutaalluni. Kisianni kiinanniittoq taannaakajunneruvoq. Ja. Aniitsamaalerpugut. Kamera nassarumaarpara. Produktillu ilumut takutissimanngikkukkit atukkakka ukuupput. Anastasia Brow Wiz, taavali majaasiit concealer qalipaatit marluk assigiinngitsut. Marc Jacobs bronzeri. Becca bronzeri. Becca highlighter Champagne Poppy. Anastasia Blush Kit Radiant. Maybelline Snapscara. Dewy Set Anastasiami. Makeup Revolution ukua sprayerutigalugit aallaqqaammut atorujoorpakka. Iloorigakku sprayernera. Taava YSL-iminngaanneersoq Pull Up Tint in Balm. Taava Stay Matte Powderi. Taava Clear Brow Gel Anastasiaminngaanniit. Nalernigaluaqaligit ukua ullumi matisaaterniarpakka. Kavaajaasalitsiga. Taava sila. Erninnguaq filmiliortuujumaarpa ila? Aneqqanitsinni mobilimini kamera una qiagarnitsinni. Miniqaqqaaq. Taqavaleriarluta nererujoorpugut, mamukuuttortugut maanna. Atuagaq saavani. Pinkimi. Sit down. Coconut. Ja.